Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, bertemu lagi dengan saya Christian. Di sini saya akan mengeksplor di Singokromo ya. Ini Singokromo 2020 sudah direnovasi. Tuh, jadi lebih eksotis, lebih indah dan lebih dingin nih pastinya. Soalnya kan Nganjuk kota angin. Nah, jangan lupa ya, kalau ke kunjung ke Nganjuk, jangan lupa Singokromo juga baru direnovasi nih. Baru dibuka sekitar bulan Agustus kemarin. Jadi ya lebih bagus daripada bulan-bulan yang kemarin. Jangan lupa ya, subscribe, komen, dan like. Properti ini juga baru dibuat nih. Baru tahun ini baru dibuatnya. Kalau ke sini diusahakan pagi hari, soalnya banyak kicauan burung di sini. Masih asri soalnya. Foto teh Jawa bukan teh. Nah, Wah, bukan foto teh. Capok. Rambut itu. Rambut. Yo. Yo, bener. Auto teh. Heh. Jangan cok betul tak angkut toh. nah, dari sini kita akan jalan menelusuri tangga nih. Sekitar kurang lebih 500 meter lah, kurang lebih. Kayaknya sih nggak sampai 500 meter turun ke bawah. Setelah itu baru kelihatan air terjunnya. Di air terjun ini juga bisa mandi. Dipercaya air ini juga bisa membuat awet muda dan banyak sekali sih manfaatnya. Langsung saja ya kita turun ke bawah. Ikuti Parkirannya, lah, parkirannya mau. perjalanan kami. Parkirannya mana? Parkiran sekarang itu mau cara. Ngadul ngiri. Aduh, aduh, ya mau bisa nyawang guys. Aduh, aduh. Turun, turun menelusuri tangga tinggi, tinggi sekali. Kiri kanan Kalau kulihat selopak ya. kaca, banyak banyak ngak ngak ngak. Nah, ini guys, ada yang Sampai dari mriki kon. Lengkong juga nih ke sini buat jalan-jalan. Tiga rival. Nah, itu guys, sudah kelihatan air terjunnya. Masih dingin nih buat mandi.
Nah, itu guys, sudah ada yang mandi. Ada ya, kita di bawah. Kita mandi juga lah. Oke, yuk lanjut. Dan ini hasil contohnya guys, hasil contoh foto ya. Lumayan bagus kan? Langsung saja ya ke sini ya. Dan ini di atas air terjun Sinokromo guys, masih ada sendangnya nih, jalur Sinokromo. Ada bidadara nih, bidadari maksudnya. Banyak yang kesini juga nih. Tuh lihat tuh yang ke atas tuh ada apa tuh? Ya, cukup sampai di sini aja ya. Kita lanjut nanti. Yuk.